Jokkene haror loge din potti hoda hobar obbas oi jai, sokkene tar loge hoda no hole ekdino judi par oi jaideyo oi, sokkene siyan puro se dinno ek bojor par oi jai para lage. Emon mone oide je hoto hiju are pellong ekdine. Aro emon mone oide je ecche belo no ude, sajonneyo no oi. Aro ecche redodo junano purnimar alo dibaro buli jeye. Mor jokkene tolloi hoda batta no oideyo oi, sokkene thik sidikken ei obosta oi mor. Aro onek monodo ude tore. Tor robo hanodi no sunileyo onubhob hintu guri parong. Tor ajigan, tor hoda honar sal solonani. Tui nije muge dinno hi gudi jeye, siyani din potti molloi share goroj. Bek sigon sigon hodagani sene monot ude. Mor sudu ekdin a hoda no hoye gurinei tele macche. I love you poran. Mor onek posondo yo oi. Sob somoi tore giri ragana, sob somoi to hure thana, aro to somare hoda batta hona. So friends, mui edokkon hit larilung toma loge. Video bo thum oi songsanar poidene osongkho dhonnobad. Gom lagile ikku like aro share guri do. Aro tumi jara ei channel-ot nuo dorsok, tara please channel-o subscribe guri do. Aro dega obo poroborti video-t. Jodokko porjonto tumi ami hojpanar manucchuno bekkune suge thei, gom thei. Dhonnobad.